Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mai, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpiti, 2 nō ʻEperēra, 2019, i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Te poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei Hiti FM i te fāriʻiraʻa te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho, maoti rā ia Laetitia Bizarra, ʻoia ia tei haere mai nō te vauvauraʻa mai i te ʻōpuaraʻa tā rātou, nō niʻa i te pārururaʻa, ʻaore rā te tuatāpapa hōhonuraʻa, i niʻa ia teie parau tātou, teie, nō te taime e nehenehe ana hoʻi tātou parau noa i tiare, ʻaore rā hoʻi e te tahi tumu rāʻau ʻāpī e tupu mai nei tō tātou fenua, e ʻaere roa nei nā tō tātou fenua, piʻihia mangrove. Nō teie rā mahana nei, nō te taime, nā roto ia tō tātou reo, fāriʻi mai tātou te tahi taeaʻe, tō tātou mātau maitaʻi, i niʻa i tō tātou fenua nei, maoti rā ia Frère Maxime. ʻIa ora na Frère Maxime. ʻIa ora na. E aha te huru teie poʻipoʻi? Maitaʻi roa. Hou tāua i tā ʻoe parau. ʻUa hape tō ʻoe parau ra, e ʻere ʻōna peretiteni, secrétaire nō ʻōna. Peretiteni ʻo Winnie Kissard, e vau te mono peretiteni nō teie ʻāmuitahiraʻa nō Te Ora Naho, la FAPE. ʻAita paʻi te reira, nō e haʻapāpū noa paʻi tō tāua ra parau. Nā reira. Frère Maxime, teie mahana, tō tāua fenua nei, tē ʻitehia nei te rāʻau, te tumu rāʻau, nā reira tāua e parau. Nā roto, e tē pāpū maitaʻi nā roto tō tāua reo e aha rā te tumu rāʻau. ʻAita atoʻa paʻi vau i ʻite e aha tōna iʻoa, terā rā, e tumu rāʻau teie e tanuhia i roto tō tātou fenua, mai terā matahiti 1930, e tanuhia i Moʻorea. E parauhia teie paludier paʻi. ʻUa ʻite iho tātou te mau tumu rāʻau, te mau aʻa. Tōna aʻa. I roto te miti, i te pae miti, i roto te miti, tē vai ra te aʻa, e ʻite maitaʻihia. Mea tupu maitaʻi teie mau tumu rāʻau i roto terā mau fenua ʻē, ʻo Pōrīnetia anaʻe, ʻaita terā tumu rāʻau. Nā reira ʻua tuʻuhia mai terā tumu rāʻau i Moʻorea, te haʻamataraʻa, e teie nei, ʻua parare i Tahiti nei, e i Huahine, Bora Bora, e Raʻiātea. ʻAita i tae mai te mahana tā tāua paraparau nei, ʻaita e pāpū atu ra e nehenehe ānei ʻōna e riro mai Mikonia ra, nehenehe tāua parau, e tae ānei ʻōna e riro mai Mikonia, tuʻu ʻino ʻōna te tahi, te nātura, mea nāfea? Te reira paʻi te fifi tā tātou e manaʻonaʻo nei teie mahana, te mau rāʻau tā tātou e tanu i roto tō tātou fenua, e riro i te mau taime e ʻino paʻi, e ʻino paʻi nō tō tātou fenua, nō te mea, mai te Mikonia, e tumu rāʻau maitaʻi roa tōna fenua i te fenua Amérique du Sud paʻi ia, i ō tātou nei, hōʻauru e ʻua roaʻa ana te rāveʻa, ʻia tupu maitaʻi ʻōna i ʻō nei, e ʻia pohepohe tō tātou mau tumu rāʻau. Terā ia tā mātou e hinaʻaro teie mahana, hiʻopoʻa maitaʻi teie paʻi paludier. Ani, mea maitaʻi ānei nō tō tātou hiti moana, hiti moana, roto terā mau fenua, e tumu rāʻau maitaʻi roa. Mai tā tātou parau nō te ʻahu paʻi te planeta teie. Terā hōʻē rāveʻa pāpū maitaʻi nō te tāpeʻa, nō te tāpeʻa te tahi mau fifi e roaʻahia mai ia tātou. E nō te pāruru tō tātou hiti, hiti pae tātahi. Pae tātahi, nō te mea ʻia maraʻa anaʻe te moana, nā teie mau tumu rāʻau e tāpeʻa tō tātou repo. Parau mau roa. E mea maitaʻi atoʻa nō te mau iʻa fānau ʻāpīhia, nā rātou e vāhi terā nō rātou, nō te noho, nō te haʻapaʻari ia rātou. Terā ia te tahi mau parau e nehenehe paʻi tāpeʻa, parau maitaʻi paʻi nō te, terā rā, ʻia tupu anaʻe ʻōna i ʻō nei, ʻaita paʻi tātou i ʻite e rave ānei rātou, e haʻapohe ānei rātou te tahi mau tumu rāʻau pāpū maitaʻi nō tō tātou fenua. Te tahi vāhi e tano tāua haʻapāpū, Frère Maxime, i te tau, Faʻatere hau mai ʻo Nicolas Hulot, faʻatereraʻa roto te hau nui, tiʻaʻau te pae nō te aruta i Mareva. ʻUa faʻataehia te tahi aniraʻa mai roto i te ʻāmuitahiraʻa Te Orana Hau. ʻAita e nehenehe e tauturu mai i roto i te mau ʻōpuaraʻa a te ʻāmuitahiraʻa. I terā tau, e piti matahiti teie nei, ʻua parau paʻi terā faʻatere hau terā tau, tē vai ra ānei te tahi mau tāʻatiraʻa ānei, ʻaore rā ʻāmuitahiraʻa ānei, e nehenehe rātou e rave i teie ʻohipa nō te hiʻopoʻa, nō teie paʻi mau Palu TV. E ʻua pāhono ia mātou, ʻua pāhono mātou, e nā terā ia te tumu e roaʻahia mai e mātou hōʻē tuhaʻa moni. Nā terā tuhaʻa moni, hōroʻa mai e te rāveʻa, nō te rave i teie ʻohipa te haʻamatahia teie mahana. Māuruuru, Frère Maxime, nō teie pāhonoraʻa tā ʻoe. Teie nei, nō teie hepetoma tā tātou e haere mai, tae noa atu teie mahana māʻa 6 nō ʻEperēra, e tupu te tahi mau fārereiraʻa, parauparauraʻa e te huiraʻatira, nō te haʻamāramarama ia rātou i niʻa i teie tumu rāʻau. E, parau mau, māuruuru nō teie parauraʻa. Tē vai ra hōʻē rururaʻa i te fare mea ʻOire nō Taravao? ʻOire nō Taravao, teie mahana māʻa, i te hora 9. Nō te feiā hinaʻaro mai haʻamāramarama ia rātou, nei so teie ʻohipa, te tumu rāʻau e vai nei, i pīhaʻi iho tō rātou nohoraʻa, ʻia hiʻopoʻa rātou, e aha paʻi te mau maitaʻi ānei, ʻaore te mau ʻino tā rātou e ʻite nei. Teie mahana māʻa i Taravao, hora 9, i te fare ʻoire, e i Huahine nei, te fare ʻoire nō Fitiʻi. Fitiʻi, i te mahana toru ia, e 9 nō ʻEperēra, hora 9 atoʻa. I Bora Bora, te 12, mahana 5, mahana 5, hora 9, ʻaita, hora 3 te ʻāfa te heihei, i te fare ʻoire atoʻa, i Bora Bora. E i Raʻiātea, 17 nō ʻEperēra, hora 3 te ʻāfa atoʻa i Taputapuātea. I reira tupu ai teie mau fārereiraʻa. E, nō te haʻamāramarama te huiraʻatira, e ʻanaʻanatae rātou nō te haere mai e faʻaroʻo teie mau parau, nō te haʻamāramarama ia rātou nei so teie mau tumu rāʻau, e nā rātou paʻi ia e nehenehe e hiʻopoʻa, mea nāhea paʻi rātou e tupu i roto tō rātou ʻoire. ʻO vai mā, ʻo vai mā tē haere i roto i te mau huiraʻatira fārerei, e te mau mero hoʻi nō te tāʻatiraʻa, nō te ʻāmuitahiraʻa? E, ʻo Laetitia mā, so ia, e te tahi mau taʻata e nehenehe ʻāpeʻe. Te tahi mau ʻēvaʻanaʻa, te pae nō te nātura. Qu'est-ce qui va à ces réunions-là ? Il y a toi. Et l'expert cartographe. Voilà. E teie taʻata ʻēvaʻanaʻa, te pae nō te tuatāpaparaʻa, ouais. Tae mai nā, il vient d'où, ça ? De Nantes. De Nantes. Université. Nā te fenua Farāni i te ʻoire nō Nantes. ʻAita atu ia piʻi ra, Frère Maxime, tō tāua huiraʻatira, ā? Nō Taravao nā mua roa, e tupu te reira i te mahana māʻa 6 nō ʻEperēra. Piʻiraʻa ia te huiraʻatira, tāpapa rahi mai i roto i te mau fārereiraʻa, e haʻamata te hora 9 i te poʻipoʻi. Mea faufaʻa roa teie nō rātou, ā? Tītauhia nei te feiā ʻāpī atoʻa, taʻata paʻari. E, te taʻatoʻaraʻa o te pauroa te uʻi. Te uʻi, nō te mea, teie parau ia, e parau faufaʻa roa, mai tāʻu parau aʻera, roto paʻi tō tātou fifi teie mahana nō te ʻahuru nō te paraneta, teie hōʻē rāveʻa huru pāpū nō te pāruru tō tātou paraneta. Terā rā, ʻia tupu na teie Palu TV i roto tō tātou fenua, e hiʻopoʻa tātou nā mua, mea pāpū ānei teie faufaʻa i roto tō tātou fenua. Terā ia, haere mai, haʻamāramarama mai teie ia tātou, e ʻia hiʻopoʻa tātou, e tauturu mai, nō te hiʻopoʻaraʻa, mea maitaʻi ānei, ʻaore ʻaita. Maxime, mai te peu i roto i te mau mahana mua, i roto i te mau tuatāpaparaʻa ē, mea ʻino teie tumu rāʻau, e aha te faʻanahoraʻa e nehenehe e ravehia? E ʻere tātou i ʻite ē, e ʻere nā tātou pāhono teie mahana, tē vai ra so te tahi mau ʻaivanaʻa, e nā rātou so ia parau terā taime, mea nāfea e nehenehe e pāruru tō tātou fenua. Tē raveraʻahia mai terā matahiti 1930, nō tōna maitaʻi. Terā rā, hiʻopoʻa tātou teie mahana, Mea maitaʻi ānei, ʻaore ʻaita. Nō te mea hiʻo anaʻe teie nei, tē ʻaere roa atu ra, ʻua tae te fenua Raromataʻi. ʻUa tātou i ʻite, tē tae atu Tuhaʻa Pae, ʻo Tuamotu, ʻo Fenua ʻEnana. E, ʻia tā tātou hiʻopoʻaraʻa i te ʻaita tae atu ra terā mau motu teie mahana. Ok. Sinon, roto paʻi i te tahi mau ʻōpuaraʻa tā te ʻāmuitahiraʻa Te Aura Naho. Tae noa atu paʻi te parau nō te tumu rāʻau mangrove, e aha atu ā tāna mau ʻōpuaraʻa? E, māuruuru nō te uiraʻa, te haʻamataraʻa, tō tātou mau, teie paʻi e FAPE ia Te Aura Naho, ʻāmuitahiraʻa nō te mau tāʻatiraʻa nō te pāruru. Pāruru te ʻaruta māreva, te natura. Terā ia tā ʻoutou i ʻite nei, ʻua tiʻa mai mātou terā mau mahana nō te pāruru, e ʻua ʻaro i niʻa iho te purōmu, ʻaore ai. Teie nei rā, teie nei ʻua tae tātou te matahiti e 2019, te nuʻu nei te ʻohipa i mua. Tē vai ra te tahi mau taureʻareʻa, ʻua faʻaō mai rātou i roto teie paʻi ʻāmuitahiraʻa, nā rātou e hōroʻa hōʻē ʻāveʻa e riʻi. E ʻere nō te pāruru noa, nō te rave atoʻa te tahi mau ʻohipa, nō te haʻamaitaʻi tō tātou fenua i roto iho teie ʻohipa nō te ʻaruta māreva. E ʻere nō te pātoʻi noa. Pātoʻi, pāpū maitaʻi mai te peu tē vai ra te ʻino. Terā rā, tē vai ra iho te tahi mau ʻohipa e nehenehe e rave. Terā ia te ravehia i roto te ʻāmuitahiraʻa, e toru matahiti teie nei. E aha te tumu? Nō te mea, ʻua roaʻa te rāveʻa, te moni paʻi ia, nā Farāni mai ānei, nā te tahi mau ʻāmuitahi nā te ao mai nei, mai te piu, e tē vai ra taʻata ʻaita rātou māuruuru teie ʻāmuitahiraʻa, te Fondation Pew, ʻaore Pew, e hōroʻahia mai te tahi tuhaʻa moni, e rave atu ra mātou te tahi mau ʻohipa, mea huru e riʻi teie mahana. Mai tā Laetitia e parau mai aroʻa ra, e tauturu mātou te mau tāʻatiraʻa teie mau mahana, nāhea paʻi e ra, e nehenehe rātou e haʻamaitaʻi tō rātou oraraʻa. Oraraʻa a tāʻatiraʻa. Nāhea e rave te ʻohipa roto te tāʻatiraʻa, pour la gestion paʻi ia. E paʻemi te mea te faufaʻa, nāhea e paʻemi te faufaʻa i roto terā tuhaʻa, terā tuhaʻa, nā te au fenua ānei, nā te au metua ānei, nā te tahi mau ʻāmuitahiraʻa, nā rāpae au mai. Terā ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa e ravehia teie mau mahana i muri mai. Mai te peu e fāriʻi te tahi mau taureʻareʻa roto terā mau tāʻatiraʻa ʻāpī, hinaʻaro rātou e haʻapiʻi, terā ia te tahi rāveʻa e hōroʻahia mai. Frère Maxime, e tupu atoʻa te tahi mau parau tāua mau uiuiraʻa manaʻo, conférence, i te ʻāvaʻe ʻēperēra? Te reira, i te hopeʻa ʻāvaʻe, i te 24 nō ʻēperēra, i Tahiti nei ia, i te, nāhea parau terā pū, l'OTAC. Fare Tauhiti Nui. E, Tauhiti Nui, i terā, i te hora 5 te heihei. Tē vai ra te tahi mau ʻaivana, haere mai rātou e faʻaʻite teie tumu parau, e pae taʻata. E pae taʻata, e pae mau ʻaivana nō te haere mai vauvau, e, te haʻamāramarama. Haʻamāramarama te feiā e nehenehe, hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi tō rātou ʻite i niʻa iho teie tumu parau. E, i Moʻorea, te mahana 25 nō ʻēperēra, i te pū nō CRIOBE, hora 5 te heihei atoʻa. Terā ia, terā ia te tahi mau poroʻi. Māuruuru maitaʻi Frère Maxime nō te mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou. Taʻa ʻē noa atu te mau tere, tā te ʻāmuitahiraʻa e tere nei, Taravao, nā mua roa te mahana maʻa. Tere atoʻa te fenua nō Huahine, Bora. Bora, e Taputapu, Raʻiātea. Raʻiātea, roto i te ʻoire nō Taputapuātea. E tae noa atu teie mau uiuiraʻa manaʻo, conférence e tupu ʻa tahi roa i te fenua nō Tahiti nei. E tae noa atu i te fenua nō Moʻorea, i te pū CRIOBE, i te 25 nō ʻēperēra, i te hora 5 te ahiahi. Frère Maxime, tē vai ra te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe? ʻAita, māuruuru paʻi ia ʻoutou nō te fāriʻiraʻa mai ia mātou, nō te vauvau i teie mau parau ʻāpī, e nō te faʻaʻite i tō tātou huiraʻatira, tē vai ra te tahi mau ʻohipa e maitaʻi roa, e hinaʻaro nei tātou haʻapāpū tō tātou feruriraʻa, niʻa iho te tahi mau tumu parau, niʻa iho teie Palu TV, ʻa haere mai, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, e riro ʻoutou e ʻite tō rātou faufaʻa, ʻaore ʻaita. Māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai ra. Nō reira, terā e hoa here mā i faʻaroʻo mai nei tātou te tahi mau manaʻo hōhonu roa e te faufaʻa mai roto mai ia tō tātou taeaʻe Frère Maxime, nō niʻa hoʻi te tumu rāʻau mangrove e tupu nei i tō tātou fenua nei. Tei roto rātou te tuatāpaparaʻa, te māʻimiraʻa e ʻua riro ānei ei tumu rāʻau maitaʻi nō te fenua nei, e ʻaore ānei. Nō reira, e tupu teie mau fārereiraʻa i teie mau mahana e hōroʻahia atu i mua ia tātou. Nō reira, e tae atoʻa ia te mau mero nō te ʻāmuitahiraʻa, te arataʻihia ra e Laetitia Bizarra, tae noa atu te mau mero faʻatere, Winnie Sage, e rau noa atu ā te tahi mau tino, ei vānaʻa, nō te ʻāpeʻeraʻa i roto i teie mau fārereiraʻa. Nō reira, terā e hoa here mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, i teie mau taime i mua tātou fārerei, pārahi ana e ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.